よし、これでいけてるはず。Yeah, we should be live. Can everybody see me? Welcome. Oh, let me tweet real quick. ツイートしないと。Okay. Alright. Hello, good morning, good afternoon. Welcome. Everything should be okay, right? Everything should be good? You guys hear me okay? 全部いけてるはず。皆さんちゃんと聞こえてますか？よいしょ。これだけ変えてと。Let's just change the subs. Okay. Alright. Good morning, welcome. Ohano pin. Good evening, good afternoon, wherever you are. YouTube. Hold on. Current bitrate is not that, but let's see. Alright, well, I don't know, YouTube. 大丈夫そうかな？ Hello, Nobi. Hello. Is it lagging? ラグってる？ぐるぐるしてる？Trying to see if there's anything I can do on my side. これのせいか。これ後で変えないとな。I need to change this later. It could be this fault. Alright, anyways. Yeah, a little check the Twitch side. I think the Twitch side should be okay, but YouTube side is kind of messed up. I kind of want to redo this to see if it'll change anything. But I usually don't use this for the Mahan stream, so there's no way this would affect it. どうだろう？ぐるぐる大丈夫そう？ぐるぐる大丈夫そうならこのまま続けますか。Good morning, Napi Sensei. Good morning. Welcome. Does everything seem okay? Is it hard to watch? 見にくいかな？今日もぐるぐるとかでどうだろう？大丈夫そうかな？見にくかったらツイッチに移動してください。ツイッチの方が安定してるので絶対にめちゃくちゃ。It's okay for me not lagging at all. 大丈夫？ OK。見にくくなったらツイッチに移動してください。ツイッチはすごい安定してるっぽいので。Alright. I've watched for a minute here and it does seem to be completely stable on Twitch. Right? I think it's YouTube's fault. やっぱり YouTube の方が見にくいみたい。ツイッチに移動してください。ダメな人は。Okay. Alright. So let's begin then. ちょっと待ってじゃあ。I can't pin it. What the fuck?ピン止めができない。There we go. Okay.
Okay, let's start. So today we are talking about going to Washington, D.C. Who knows what Washington, D.C. is? It's a very important place for the U.S., but does anyone know what Washington, D.C. is? ワシントン DC 今日行く場所です。ワシントン DC はどんなところか知ってる人 Does anyone know? What is Washington DC? Washington DC. That was like me mixing up Japanese pronunciation. I know what you know what Washington DC is. I mean, I'm hoping that EU people know. I'm sure more EU people know than Japanese people. ワシントン DC っていうのはどうしてアメリカにとって大事な場所なんでしょうか？知ってる人？お花ピーワカモカム。アメリカの首都 Very good! Yes! アメリカの首都です。It's the capital of the United States of America. 首都でリンカーンの巨大像があるぐらいしか。結構知ってる。I've never been to Washington, D.C. I definitely want to go one day, but I haven't had the chance. But we are gonna talk about that place. It's a place with a lot of history, so it's not really like a place to, you know, hang out and have fun and, you know, be touristy. You could be touristy, but it's like more kind of serious because it's a lot of things for history stuff. Yeah. It's kind of not the most obvious choice for a capital. You think it's New York and Los Angeles. Yeah. So those places are definitely more talked about because, you know, it's like the hot spot. But the Washington, D.C. is the capital and it has like very important monuments and stuff. But it's not really like a place for entertainment. Yes. So, we're going to go to Washington, D.C., okay? じゃあ、皆さん大体集まったのかなと思うので始めましょうか。So for anyone new この企画知らない人にとったらね、この説明を読んでいただければと。日本語なんだっけ？これだっけな。Alright。はい。じゃあ、やっていきましょう。Is everyone ready? これを変えてと。はい。日本語字幕が必要な方はね、今のうちにツイッチに移動してください。ツイッチの方がね、配信が安定もしているらしいので、ぜひ今のうちに移動してください。OK! じゃあ行きますよ。We're gonna start. Welcome, welcome. We're just about to start. Good timing. Okay, 行きます。Nobi was a young witch who loved to visit new places. One spring day, she asked you to go to Washington, D.C. with her to see the cherry blossoms. You said yes right away. First, you went to the National Mall. It was a big green park with famous buildings all around. Nobi smiled and spun in a circle as you walked. It feels like a big garden full of history, she said. Next, you went to the tidal basin. It's a big round pond near the park. The cherry trees around it, or cherry blossom trees, around it had pink and white flowers. The petals floated in the air like soft snow. These trees came from Japan in 1912, Nobi said.
They bloom every spring. Many people were walking, taking pictures, and eating snacks. You could smell popcorn, hot dogs, and soft pretzels. Nobi bought 2 big pretzels and gave one to you. It was warm and salty. Let's try a half smoke, she said. You found a red food truck. A half smoke is a spicy sausage with mustard and onions. Nobi took a bite and smiled. This is yummy magic. Then you walked up the steps of the Lincoln Memorial. It was very big. The Lincoln Memorial is for Abraham Lincoln, the president who helped end slavery and keep the country together. Inside, there was a giant statue of him sitting in a chair. Nobi looked up and said, he was a smart and brave leader. Later, you went to the Smithsonian Museum. There were many cool things to see. Nobi liked the Museum of American History the most. You saw old flags, cool inventions, and even a very old kitchen. History is full of stories, Nobi said, just like magic. At sunset, you sat by the Jefferson Memorial. It was a round, white building with tall pillars. This place is for Thomas Jefferson, Nobi said. He was the 3rd president and wrote the Declaration of Independence. Inside, there was a big statue of him. The cherry blossoms nearby looked golden in the evening light. The water sparkled and everything felt quiet and peaceful. Nobi looked at you and smiled. Washington, D.C. has its own kind of magic, she said. You smiled back. It was the kind of magic you feel when you're with a good friend, seeing beautiful places and learning something new. The end. 終わり。ということで、So that was the story. Was everyone able to keep up? 皆さん聞き取れましたか? Alright. Let's read it one more time, I guess. And I'll read it a little bit faster. じゃあ2回目読みましょうか。ちょっと早く読みますね。もしかしたら途中から来た人もいるかもしれないので。そう、今日は途中から来た人のために説明すると、今日はワシントン DC へ行くお話を読んでます。Alright, let me just drink some water. Okay. So, じゃあ2回目通しでいきます。Alright, second time. いきます。Nobi was a young witch who loved to visit new places. One spring day, she asked you to go to Washington, D.C. with her to see the cherry blossoms. You said yes right away. First, you went to the National Mall. It was a big green park with famous buildings all around. Nobi smiled and spun in a circle as you walked. It feels like a big garden full of history, she said. Next, you went to the tidal basin. It's a big round pond near the park. The cherry blossom trees around it had pink and white flowers. The petals floated in the air like soft snow. These trees came from Japan in 1912, Nobi said. They bloom every spring. Many people were walking, taking pictures, and eating snacks. You could smell popcorn, hot dogs, and soft pretzels. Nobi bought 2 big pretzels and gave one to you. It was warm and salty. Let's try a half smoke, she said.
you found a red food truck. A half smoke is a spicy sausage with mustard and onions. Nobi took a bite and smiled. This is yummy magic. Then you walked up the steps of the Lincoln Memorial. It was very big. The Lincoln Memorial is for Abraham Lincoln, the president who helped end slavery and keep the country together. Inside, there was a giant statue of him sitting in a chair. Nobi looked up and said, he was a smart and brave leader. Later, you went to the Smithsonian Museum. There were many cool things to see. Nobi liked the Museum of American History the most. You saw old flags, cool inventions, and even a very old kitchen. History is full of stories, Nobi said, just like magic. At sunset, you sat by the Jefferson Memorial. It was a round white building with tall pillars. This place is for Thomas Jefferson, Nobi said. He was the third president and wrote the Declaration of Independence. Inside, there was a big statue of him. The cherry blossoms nearby looked golden in the evening light. The water sparkled and everything felt quiet and peaceful. Nobi looked at you and smiled. Washington, D.C. has its own kind of magic, she said. You smiled back. It was the kind of magic you feel when you're with a good friend, seeing beautiful places and learning something new. The end. Oh, I saw something on Twitch. なんか Twitch の方で見た。Aki Fruit, thank you for the follow. Aki Fruit さん、フォローありがとうございます。Thank you, thank you. I appreciate it. ありがとうございます。Alright. ということで、That was the story. 皆さん、どうでしたか？じゃあ復習始めましょう。Let's go over it. パチパチありがとう。Thank you for パチパチ。I didn't know there was a national cherry blossom in Washington. Yeah, that's a thing. Yes, I definitely, if I go to Washington, D.C., I would definitely love to go during that season. Yes. So, alright, let's review time. じゃあ、復習しましょう。So the first thing, why did we go to Washington, D.C.? What did I want to see? What was the reason for me to wanting to go to Washington, D.C.? お花火です、お花火、welcome, welcome. So what was the reason for Nobi wanting to go to Washington, D.C.? There's one big reason. 花見、すごい very good! 日本語訳言う前に答えが出ましたね。さすがです。質問は、ノビがなぜワシントン DC に行きたかったのか、一番行きたかった理由は何ですかって聞きました。で、答えはお花見、桜を見に行きたかったから。I wanted to go see the cherry blossoms. お花見 welcome, welcome. So, in Washington DC, there are lots of cherry blossom trees that came from Japan in 1912. So I think it's like, I don't really know the history about it, but it's like a friendship kind of thing. Japan gave them a bunch of cherry blossoms trees. So every spring it blooms very pretty. And there's like a thing called a National Cherry Blossom Festival in Washington, D.C. So it's actually a big thing there. こんなび welcome, welcome. そう、お話でも読んだけど、1912年に日本から、桜の木が、送られたので、それをたくさんワシントン DC の場所にね、
植えてあって、毎年春になるとすごい綺麗に咲くらしいです。なので毎年ナショナル桜祭りみたいなね、大きいイベントがねあるぐらい結構綺麗にたくさん咲くらしいです。で、今もちょうどねやってるらしいです。I think right now they're still doing it. I think today might like be one of the last weekends or something. But yes, so that's actually a real thing. Very good. So we went to go see the cherry blossoms, and then we went to the National Mall, and then we went to the tidal basin where we saw the cherry blossoms. National Mall って場所に行って、でそこにあるtidal basin っていう池に行って、そこで桜をたくさん見ましたね。アメリカには桜いっぱいあるよ。いっぱいあるけど、日本の桜とはちょっと種類が違う桜とかもあったりするけど、でもこのワシントン DC にあるやつは日本から直々に持ってきたやつだから、日本と同じやつですね。So, there we ate some food. What did we eat? We ate 2 things. What did we eat? そこで、食べ物を食べましたね。2種類何か食べました。What did we eat? What did we eat? What did we eat? お花瓶 welcome welcome. 何を食べましたか？ There were also a couple other food that I mentioned that might have thrown you off. Smoke half って言ってた。惜しい half smoke. Very good. Half smoke. We ate that. Half smoke 食べて。あと pretzel. Yes, we ate pretzels. Yes. ポップコーンはね、匂いを嗅いだだけで食べませんでした。ちょっとなんだちゃんと聞いてたら言葉は出てきたけど食べなかった。So the words、匂ったけど食べなかったのがポップコーンですね。で食べたのが half smoke っていうソーセージみたいな感じですね。ホットドッグではなくてソーセージです。だからパンがついてないのかな。とプレッツェル。Yeah, we ate pretzels and、half smoke, which is just the sausage. So it's not like a hot dog. It doesn't have the buns, I think.So we ate pretzels, and the half smoke is a spicy sausage with mustard and onions. 引っ掛け問題、ちょっと引っ掛け問題です。そうです。half smoke はちょっと辛めのソーセージと、マスタードと玉ねぎ、多分炒めた玉ねぎかなを一緒に食べるお料理みたいです。I've never had a half smoke. I mean, I wouldn't eat one because I don't like spicy food. But あんまり辛い食べ物好きじゃないから、ナビは食べないと思うんだけど。こういうのが売ってるらしいです。It was out in like a food truck. フードトラックとかで売ってたみたいですね。そこのパークにね。Yeah. Okay, very good. So, then we went to a couple monuments. What was the first monument we went to? This one, I'm sure you guys all know him.There's even a Japanese show named after him. I don't know if it still exists, but there was one. 一番最初に行った、場所、歴史的な場所はどこでしたか？この人の名前はね、日本の人みんな知ってると思う。この人のことじゃなくても聞いたことはあるはず。日本で今もやってんのか分かんないけど、結構人気な番組、この人の名前と同じ名前の番組もあったから、この人のこと知らなくても名前だけは聞いたことあるはずです。So where did we go? Very good, very good. リンカーン Lincoln Memorial 日本語だとなんだ？日本語だとリンカーン記念堂か。リンカーン記念堂って名前です日本語だと。Yes. So we went to the Lincoln Memorial. そう、リンカーンって番組あったでしょ、日本で。今はあんのかな？ But yes, we went to the Lincoln Memorial and there was a big statue of him. I think this statue is pretty famous too. It's just a big statue, a white big statue of him sitting on a chair. And he has like a big beard
I think, I don't know, is he wearing a hat in the statue? But yes, it's a very famous statue, so you probably have seen it somewhere before. 結構有名な銅像、見たことある人いると思うけど、真っ白な銅像で椅子に座ってるリンカーンさんの銅像ですね。で、結構ヒゲが大きめなヒゲがある方なのでヒゲもあって、もしかしたら帽子かぶってたかな。But he's often depicted with a very big top hat. よくね、大きなトップハットをかぶってる描写とかされてますね、リンカーンさんは。Yes. So we went there first, and then we went somewhere after that. Where do we go? その次に行きました。どこに行きましたか？ This one is a bit more entertaining, I guess. I don't think he's wearing a hat in this statue. Oh, okay. Maybe it's just because I often see him wearing the hat when he's ever like, drawn or shown. But I guess in the statue he's not wearing it. 銅像だと帽子はかぶってなかったみたい。でもね、よくね、リンカーンさんがね、どっかに出てくると帽子よくかぶらされてる。But yes, where did we go next? 次に行った場所。ここの方がちょっとだけエンタメ性は少しありますね。Where did we go? We saw a lot of history. We saw flags. Oh, very good. Smithsonian Museum. Smithsonian Museum っていうね、有名な博物館です。どうだろう、日本でも有名かな。多分アメリカにある博物館の中でも結構みんな名前知ってるぐらい有名な博物館だと思います。I think the Smithsonian Museum is like one of the top famous museums in the States. A lot of people recognize its name at least. There was a comment earlier. I think it was featured in the Night at the Museum, right? Let me check. That was one of my favorite movies when I was a kid. Smithsonian Museum. At the museum. Right at the museum movie? I thought that was it not that museum? Which museum? Was Night at the Museum not? Yeah. It was one of them. Was at the Smithsonian at least. そう。ナイト・アット・ザ・ミュージアムっていう映画があったんだけど、それのね、舞台がね、このスミスソニアンミュージアムですごい面白かったのを覚えてるから、ぜひね、そういう映画好きな人は、ぜひ、なんかよくある博物館のものがこう動き出すみたいな感じのやつなんだけど、舞台がスミスソニアンミュージアムなので、行ったことなくてもちょっと見たことある気分になれます。I think one of them is, yeah. 2番目とかかな？そう、ナイトミュージアム。日本語だとナイトミュージアムって何なのかな？いや、日本でも有名なのかな？どうだろう？ But yeah, so we went to the Smithsonian Museum. I'm not very interested in museums, but I think that's like the only reason I want to go to the Smithsonian Museum is because I liked that movie. あんまりのぴは博物館とかそこまで興味ない方だけど、映画がすごい好きだったの覚えてるから、映画を見てからちょっと行きたいかもしれない。I would wanna rewatch the movie and then go. Alright. Then next, where do we go? We went to another monument, a very important place. I don't know if this person is as famous as Lincoln in Japan.But he was also a very, all the presidents are important. Yeah, but yeah. The
最後に行った場所はどこに行きましたか？この人の記念館みたいなのはリンカーンほどは日本では有名かわからないけど、また結構有名な、歴代の大統領の場所ですね。And guy says he wrote something very important that we mentioned too. この方、ナイトミュージアム日本でも有名なんだ。なんでだろう。意外。なんかあったのかな。放映中に。俳優さんが有名だったとかかな。But anyways, this person wrote. Wait, hold on. Let me make sure it's right, because I just let ChatGPT write this. And I don't know my history. Oh no, they're right. Okay. He's the primary. He's considered the primary. Okay. So maybe this one was hard. ちょっと難しかったかな? So the last place we went to was the Jefferson Memorial. 最後に行ったところがジェファーソンメモリアル。日本語で言うとジェファーソン記念堂ですね。ジェファーソン記念堂。これはトーマス・ジェファーソン。トーマス・ジェファーソンっていう He was the third president of the United States. 3人目の大統領でしたね。で he wrote the Declaration of Independence. 独立宣言を書いた、最初の人みたいなって言われてますね。Yes, so he's another famous, a very important president. I don't know if he's ever. I don't know, he's not as iconic. Might be not a very good word, but iconic as Abraham. Whenever I think of Thomas Jefferson, there's no image of him like Abraham. Abraham, he has a black beard and a top hat and very tall, but Thomas Jefferson, he's never depicted in a way where you would remember him. So, but he's still a very important president. あんまりね、リンカーンみたいに背が高くて黒いひげでトップハットかぶっててみたいなそういう感じであんまり見せられないから、あんまりのびも印象に残ってるかって言われたらそこまでないんだけども、まあね、この独立宣言を書いたとっても歴史的に大事な人物です。Kicklorian, thank you so much for the follow. ありがとう。Thank you. I appreciate it. ありがとうございます。Okay, so that was the last place we went to, and I think that's the end. はい、それが最後の場所でしたね。So, let's go over the 3 words for today then. 今日の3つの言葉やっていきましょうか。First word for today is inventions. じゃあ文章を読むので考えてみてください。I'm gonna read the sentence, so try guessing what it means. This is where we're at the Smithsonian Museum. これは博物館に行ってる時の文章ですね。So, you saw old flags, cool inventions, and even a very old kitchen. Inventions. You saw old flags, cool inventions, and even a very old kitchen. So what does invention mean? まあ、S がなくてもあってもどっちでもいいです。Invention. What does invention mean? For any new Ian viewers, don't write the answer. Just hints would be appreciated until the GP viewers can guess. Invention. どうでしょう?
どうでしょうどうでしょう。ちょっと難しかったかな。 Was it a little hard? 英語今日この朝活リスニングは英語をね、英語力を鍛えるための企画ですので頑張って。 Invention. So maybe I'll give you a hint then. ちょっとヒントあげようかな。 So this is at the museum, right? 博物館ですね。これ、American History のエリアですね。アメリカの歴史エリアで見たものです。はためく、ちょっとわかんない意味が日本語でも違います。そう、飾られてたものです。お花火はかん、発明です。 Very good。 英語ってこう困ってた割には答えが出ましたね。発明です。 Very good。 発明。そう、cool inventions。invention は、発明、草案、発明なさい、発明力、発明品、新案、密造、こしらえ事、作り事とかっていう意味があるんですが、今回は発明です。なのでアメリカの歴史エリアを見ていたので、昔のアメリカで発明されたまあなんか機械とかいろんなものかな、そういうものを見ましたと。So inventions is 発明。So this is a noun. A noun. What's a noun in Japanese? noun は動詞じゃなくて名詞かな。ちょっと待って。I keep forgetting those. 毎回忘れるんだよね。noun すぐ忘れちゃう。名詞です。はい、名詞なので、まあ、本当に発明とかそういう、でもさっきなんだっけ、作り事って密造、いやでも基本名詞だなこれな。なので本当に発明っていう言葉をね使わなきゃダメな時にしか使えませんね。なので状況はいつでも使って大丈夫です。ビジネスでもカジュアルな時でもどっちでも大丈夫。You can use this in any setting, because it's a noun. So, yes, 名詞でした。なのでぜひ、覚えてみてください。Alright, next a word is pillar, pillars or pillar.Pillar. Let me put it in chat. Pillar. Alright. じゃあ文章を読みますね。This is when we went to the Jefferson Memorial. これはジェファーソン記念堂に行った時の文章です。So we're describing the building. この建物の説明をしている文章ですね。So, it was a round white building with tall pillars. Tall pillars. 敬語イコールビジネス。そう。全然ビジネスでも大丈夫ですよ。Welcome. Demon Slayer? What? Why are we talking about Demon Slayer? It was a round white building with tall pillars. Oh, because they had pillars?That's true. Okay, now I get it. はい。ヒントで今来たのは、鬼滅の刃。ちょっとそれだと分かりにくくなるのかな。I wonder if that's gonna confuse them. But that is a good hint. すごい柱です。柱鬼滅の刃をね、見たことある方は分かると思うんだけど、柱。So, pillar is 柱。お花火welcome.辞書を引くと、柱、漢字を読めないもんばっかり。I can't read all this. 死柱、記念柱、標柱、柱状のもの、火柱、中心勢力とかって意味です。なので本当にその鬼滅の刃に出てくる柱とかっていう意味にも使えるし、今回はその実際の建物を支える柱の話をしてますね。Tall pillars. 背の高い柱。これも基本名詞ですね。なのでこれもどんな状況に使っても大丈夫です。柱。
人のことを言ってる時でも全然、なんなら人こうなんだろう、柱的存在の人の話をするとき、これもさ、日本語でもさ、なんか人のことを柱って呼ぶときって結構大人な会話じゃない？なのでその感覚は英語も同じです。なのでちょっと使ってみてください。Like you're the pillar. You're the pillar of テラテラ学園 or something like that, right? Nopi is the pillar of ノピはテラテラ学園の柱ですみたいなね、そんな感じで、そういう雰囲気、ちょっとみんな伝わったかなと思います。はい、なのでぜひ覚えてください。で次、Independence。これはね、これが何かが分かればすぐ答え分かっちゃいます。Independence。今から読む文章のね。Independence。じゃあ文章読みます。I'm gonna read the sentence. これもまたジェファーソンメモリアル、ジェファーソン記念堂にいる時の話ですね。Oh no, you already wrote the answer! 早い！ちょっと文章読ませてよ。一回文章読みますね。He was the third president and wrote the Declaration of Independence. He was the third president and wrote the Declaration of Independence. はい。なので、早い、みんな早い。Independence、独立です。Very good。独立とか、あと自立とかって意味ですね。で、この Declaration of Independence は、独立宣言のことを言ってるので、これが分かれば、すぐに意味分かりますね。はい。Very good, very quick. You guys are fast. 早かった。So, Independence。そう、Independence Day は有名。そうなんだ。そうなのね。独立記念日、そうで、独立記念日は Independence Day 何日か知ってるみんな？ Do you guys know what the date for that is? But while you guys guess for that, あとは Independence はこれはなんだ？名詞じゃない気がするな。Independence One second. Independence は名詞でいいのかなこれ。違うと思うな。Why is my internet so slow? ネットが遅い。名詞でもいいし、不可座名詞って何？ちょっとわかんないけど、Independence、日常的に使うときはなんだろうな。I'm trying to get independence とかどうせ、独立を得ようとしてるとかっていうね感じの文章に使えるんだけど、もっと日常的に使う言葉、これの independence と似てる言葉は independent の方が日常的によく使えますね。independent、こっちの方がよく日常的に使えますね。7月12日、惜しい！ 7月4日です。July 4th が独立記念日です。7月は合ってたね。惜しい。Yes, but independent we use that word more. こっちの方が independent は、独立したとか、自治の自由なとかそういう意味なので、I became after I graduated college, I became independent とか、大学卒業した後、私は独立したみたいな、親から離れて独立したとか、そんな感じで、or you can say like I'm a very independent person 私はとても、独立していますみたいなっていう、そういう言い方すると、なんか私は自分一人で全部やってるんですよみたいな感じに使ったりとかしますね。なので日常的には independence よりも independent の方が使いやすいです。意味は基本同じだけど、その文法的に
使い分けなきゃダメなので気をつけてください。Yes. So, yes, independence is a well-known word in Japan. I didn't know that. 日本でよく聞かれる言葉の一つではあったので知らなかった。っていう感じで今日の3つの言葉でした。So these were the 3 words for today. Invention, pillar, and independence. Invention, pillar, independence. It's interesting that so many people knew this word comparing to probably more common invention. I know, it's weird, right? It's interesting. 7月4日はね、July 4th っていうね、もう呼び方があるんだよ。だからアメリカ人だったらもう絶対に知ってる。アメリカ人で独立記念日が知らない人はいないと思う。もう July 4th っていう呼び方もするし、Independence Day って呼ぶし。Oh, thank you for reading me hydrate. Hold up. That went down the wrong pipe. 間違えて違う機関に入っちゃった。I'm okay. 大丈夫。間違えて変な機関に入っちゃった。そう。We call Independence Day July 4th, if anything. 独立記念日のことはね、Independence Day っていうよりも July 4th って呼ぶ人の方が多いからね。だからみんな覚えてます。Alright. So,let's read the Japanese translation real quick then. じゃあ日本語訳ちょっとババーって読みましょうか。大丈夫です。いきます。I'm gonna read the Japanese translation real quick, okay? 読みます。のびは新しい場所を見に行くのが大好きな若い魔女でした。ある春の日、のびはあなたにワシントン DC に行って桜を見ようよと言いました。あなたはすぐにうんと答えました。まず行ったのはナショナルモールです。とても大きな緑の公園で有名な建物がたくさんありました。のびは嬉しそうに笑ってくるくる回りながら歩きました。ここは歴史のお庭みたいだねと言いました。遠くには丸い屋根の国会議事堂が見えました。次に行ったのはタイダルベイスンです。公園のそばにある大きな丸い池です。その周りにはピンク花びらが風に乗ってふわふわと雪のように舞っていました。この木は1912年に日本からアメリカに送られたんだよとのびが言いました。毎年春になると咲くんだ。たくさんの人が歩いたり写真を撮ったりおやつを食べたりしていました。ポップコーンやホットドッグ、柔らかいプレッツェルのいい匂いがしました。のびは大きなプレッツェルを2つ買って1つをあなたにくれました。暖かくてしょっぱくて美味しかったです。次はハーフスモークを食べてみようとのびが言いました。赤いフードトラックを見つけました。ハーフスモークは少し辛いソーセージでマスタードと玉ねぎが乗っています。のびは一口かじってにっくり。これぞ美味しい魔法だね。その後2人はリンカーン記念堂の階段を上りました。とても大きな建物です。リンカーン記念堂はアメリカの、奴隷制度を終わらせ国を一つにした大統領エイブラハム・リンカーンを称える場所です。中には大きな椅子に座っているリンカーンの像がありました。のびは見上げて、彼は頭が良くて勇気のあるリーダーだったんだよと言いました。次に行ったのはスミソニアン博物館です。たくさんの面白いものが見られました。のびはアメリカ歴史博物館が一番気に入りました。古い国旗や発明品、これ invention ですね。invention 発明品、昔のキッチンもありました。歴史にはたくさんのお話があるんだよとのびが言いました。まるで魔法みたいだね。夕方になって2人はジェファーソン記念堂に座りました。白くて丸い建物で高い柱があります。柱 pillar。 ここはトーマス・ジェファーソンを称える場所だよとのびが言いました。彼はアメリカの3番目の大統領で独立宣言を書いた人なんだ。独立 independence ですね。中には彼の大きな像がありました。周りは桜の夕日の光で金色に輝いていました。水もキラキラしていてとても静かで気持ちよかったです。のびはあなたを見てにっこりしました。ワシントン DC には特別な魔法があるねと言いました。あなたも笑いました。それは素敵な友達と一緒に綺麗な場所を見たり新しいことを学んだりした時に感じる魔法でした。終わり。
Alright, so that was the end of the story. どうでしょう、みんなが聞き取れていたものと、照らし合わせて、だいたい聞き取れてたかなということで、So that was the story. 今日のね、invention 発明、pillar 柱、independence 独立、ぜひ覚えてください。Alright. So, よいしょ。じゃないかな。Alright, do we have any questions? 質問あればね、今のうちにコメント欄にぜひ書いてください。If you have any questions, please feel free to put it in chat. In the meantime, I am gonna look for my keyword for today. Keyword for today. 何がいいかな。今日の言葉あんまりな。None of the words today, I don't really like the sound of it. あんまり響きが好きじゃないからな、どれも。Let's see. We could do like food. Food is always good. Food is always good to repeat. これにしようかな。It's a little hard to spell, but これにしようかな。じゃあちょっとスペルがね大変かもしれませんが、コピペするかのぴのやつを見て書くか。Alright. 最後にね、いつもお名前呼びをさせてもらってるので、ぜひ今日の、お話に出てきたプレッツォを、コメント欄に言ってくれたら、一人ずつお名前呼びさせてもらいます。Not half smoke. I mean, I wouldn't even half smoke either. It doesn't sound very appetizing to me. Pretzel. Did you guys know that there was a Z in pretzel? プレッツェルに Z が入ってるってみんな知ってたはず、スペルに。Pretzel. It doesn't really sound like it that much, huh? Pretzel. Maybe the T and Z kind of sounds like it. But anyways, now you guys know how to spell pretzel. これでみんなね、プレッツェルのスペルが分かりましたね。Alright, ありがとうございました。一人ずつお名前呼ばせていただきます。Alpha, thank you for coming. Tony, thank you for coming. ややい様、ありがとうございます。Thank you. タクチャンネル、thank you for coming. Oh, I skipped you. Sorry. Alexander, thank you for coming. Tapper, thank you for coming. I loved the Demon Slayer hint. アスノサク、thank you for coming. すごい、アスノサクさんも英語の聞き取りがね、すごいできるようになってるのが今日すごい実感しました。Very good. タヌキのしっぽ welcome. Thank you for coming. しのみ thank you for coming. いちえ thank you for coming. タラシバ thank you for coming. Thank you. Alright, if there's any other last minute pretzels in the chat. Oh, there we are. 立花ひが thank you for coming. マダンのいて座 thank you for coming. ありがとうございます。Alright. So, let's see. I'll talk about my stream for the rest of the week then. 今週はね、今週は今週の後半に配信しますね。I have streams planned for the last half of the week, but until then, I will not be streaming. Maybe I might have a short video going out. もしかしたらね、ショート動画がね、上がるかもしれませんが、ちょっとね、運営さんは新日さんのデビューの方でちょっといっぱいらしくて、編集に手が回ってないみたいなので、they're kind of busy with, my Kohai's debut, so they haven't been able to get around to my my short videos, which is understandable. But yes, on the Kohai debut day, we will be doing a watch along on our official channel. So please do come by
新人さんのねデビュー配信の時にのびと岡野先生4人で同時視聴も、公式チャンネルでするので、ぜひね二窓をして見てくれればなと思います。ちょっとね時間的にのびもねあんまりちょっと眠い時間だから、ちょっと元気がなかったら全然心配しないでください。ただ眠いだけなのでIf I sound sleepy, it's gonna be it is gonna be because I am, because it's like 4 in the morning for me. But don't worry about me, okay? And then the next day, Thursday night, I am planning to play more Monster Hunter. 金曜のお昼過ぎですね。もっとモンハンまたする予定です。And then Saturday night is the one that I'm very excited for personally. Is the second Nopi quiz. 日曜日のお昼は、個人的に楽しみなのがのぴクイズ第2回ですね。紅茶ミントちゃん、猫ねすずちゃんとアニメ派さんを呼んで、英語の略語早押しクイズをします。We're gonna be doing a quiz. I'm gonna be quizzing them on English acronyms, so I think it'll be very funny. It'll all be in Japanese though, so it might be difficult if you don't know Japanese, but still, you could watch it with the subs later after the stream. すごいね、ちょっと大喜利チックな感じになるのではないかと思ってるので、ぜひ楽しみにしててくれると嬉しいです。はい。ということで、詳細はね、のぴのスケジュールに書いてあるので、ぜひチェックしてください。Twitter とか、フリーチャットの方にありますので。The details are all on my schedule, so please do check it out on Twitter or like my free chat. It's all over the place. So yes. はい。っていう感じですね。Rip my schedule. Like, I've been actually good though. I had to wake up around the same time, like twice last month, right? And my sleeping schedule isn't that bad, so maybe I'm kind of getting the hang of it, or like I don't know what I did to make it not that bad, but I'm hoping it won't be too bad. Anyways, そんな感じですね。はい、ということで、今日はこんな感じで終わりたいと思います。If you haven't already, please do like and subscribe. まだしてない方いたらぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。Let's see if there's anyone we can raid. If not, I'll just raid you guys into my waiting room. レイドできるお知り合いおりますでしょうか？どうでしょう？I kind of want to raid them because I've never had the chance to raid them before, but let me see if their stream is almost ending or not. ちょっとね、仲良くなりたい VTuber さんが今配信中だけど、どうだろう、配信終わっちゃうかな。何してるかな。でもそんなに配信長くしてないから大丈夫かもしれないな。Okay, let's go raid Leora from VNU. ここねちゃん、よくね一緒にモンハンとかやったりしてるここねちゃんの同期の Leora っていう VTuber さんがいるんだけど、英語の EN の VTuber さんですね。日本語は多分喋らないと思います。でもね、ここねちゃんとね、she's ここね 's husband. So ここねちゃんのね旦那様なのでね、ちょっとね前にね DM でね繋がったことあるんだけど、実際にねあんまりそこまでそれ以降は話したことなかったので、今雑談みたいな感じでするので、ぜひねご挨拶しに行きましょう。ここねちゃんのね旦那様なのでね、いつかはねご挨拶に行かないとと思っていたのでちょうどいい。Okay. Anyways, that is it for today. Thank you so much for watching. いつも通り見てくれてありがとうございます。I will see you guys at the watch along. If not, I'll see you guys at the Monster Hunter stream, okay? 同時視聴の配信もしくはモンハンの配信で次お会いしましょう。Thank you for watching. Have a magical rest of your day, and I'll see you guys next stream. おつのびでした。Bye guys.